Buat Bang Leman, buat Bunda Ucu. Aduh sayang, warung bingung modalnya habis, warung bingung modalnya habis, libis mandi sepanjang kali. Hati bingung mandor omang bagai layangan. Baru ngeliat mandor omang, kirain mah di rumah tuna dia. Pak mandor omang, kalau Pak mandor omang anu bager sedih menangis. Kalau sedih menangis Pak Mandor Omang, aduh sayang Pak Mandor Omang setiap hari. Buat Pak Mandor Omang yang punya bojong. Kalau Pak Mandor Omang ujung kain, aduh sayang. Makasih Pak Mandor Omang ya. Ujung kain, kepala kain. Kain ada Pak Mandor Omang direda-reda. Satu cek lo, satu. Kalau kain ada Pak Mandor Omang, aduh sayang direnda-renda. Kalau Pak Mandor Omang dulu lagi, aduh sayang. Dulu lain mama cantik, sekarang lain. Jangan sampai mama cantik Dewi dibeda-beda. Kalau janganlah sampai, aduh sayang dibeda-beda. Makasih ya Pak Mandor Omang. Saudara pendengar, selamat malam. Salam jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi. Yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh. Dan bersama Ibu Aji Bola yang beralamat itu di Jalan Gardu Karya Beton, Rawalumpang, RT 014 RW 008, Desa Selemaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa setempat. Salam hormat kepada Bapak Lurah berserta staf dan jajaran. Dan tentunya kami ucapkan pula banyak-banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung Lenong Nia Putra Betawi itu ada Bapak Kepala Desa Selembaran Jati dan dikoordinatori oleh saya sendiri itu Bapak Mandor Gunawan. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru karyawan dan karyawati Lenong Nia Putra Betawi yang bertugas pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lelakon Lenong Semalam Suntuk. Dengan bangga satu buah serial judul cerita yaitu Peristiwa Malam Mati di Malam Takdir yang disutradarai langsung oleh Bapak Jurtulis Hasan Aceh, yang mana tentunya ceritanya sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Peristiwa Mati di Malam Takbir. Selamat menyaksikan. Emang abang dagang apa, Bang? Dagang remote saya, Bang. Dagang remote? Iya. Bang, dagang remote di sini mah kagak laku, Bang. Habis di mana saya dagangnya, sama tempatnya di sini? Ji, orang Rawaburu mah orang udah diganti TV-nya sekarang mah. Ji, udah diganti? Diganti, nggak pakai remote. 2004 diganti udah. Ganti. Ji, saya mah nawarin si Togok remote-nya. Di bling-bling, Bang, dagangnya. Kemarin tetangga saya beli TV pas begitu disetel ngerenyak nyamuk melulu. Bah, itu mah yang dulu, Bang. Saya mah bingung, Bang, dagang. Saya mah mendingan sepi saya mah. Mending kemana? Iya, saya mah dagang di Jembatan 5, mendingan sepi. Saya mah daripada rame, Bang. Ji, orang batong. Kalau dagang mah banyakan yang rame daripada yang sepi mah. Kalau saya mah enakan yang sepi sih. Ji, atau kok mah yang rame? Yang rame emang gak ada duitnya. Dah, orang kata kalau rame mah tuh sendiri di orang banyak. Saya mah, Bang, kalau sepi masih dapat 2 juta. Yang rame? Hah? Kalau rame? Yang rame paling juga dapat 75. Itu penit bisa begitu? Lah iya, saya mau orang sepi, saya mau masuknya ke dalam ada HP 3 biji, saya colong aja. Wah, waduh, itu menyolong, tong. Kemarin, Bang, saya dagang di Jembatan 5, saya diurak-urak Satpol PP. Wadih? Iya, saya masang genep lari nuyun aja, nyemplung ke celomberan saya, Bang. Jadi lari nguyung aja? Iya, ketelebos kaki saya apa pincang ini. Lu nya pakai celana legging kali. Ya malum, saya mah kalau kagak kabur pen ketangkap, saya mah yang namanya orang susah, Bang. Iya. Saya mau dagang apa aja dulu mah, saya mau dagang servis batu baterai, Bang. Ji. Sekarang udah nggak pakai batu baterai. Iya, yang buat remote, sekarang dagang remote-nya, Bang. Oh, ini mau sekarang udah ganti pakai HP. Saya mau kerja juga di pabrik, bukannya orang kayak saya mah nggak mungkin bakal diterima. Sebab saya mah orangnya orang kagak punya, kagak sekolah, kelas 4 juga geh kagak lurus saya mah. Bingung saya mah yang namanya orang susah. Bini saya namanya si Lina. Anak saya dua yang gede. Udah balik satu. Yang satu lagi masih orok. Namanya si Samin. Iya. Sekali nete habis kali sekantong mah. Bingung saya mau pulang juga malu sama bini saya sama anak saya. Kalau pulang selalu ditanyain mana duit, ya pegel hati saya. Jalan saya 7 bulan dari kampung ke jembatan 5. Sendal jepit habis kali 10 mah. Kaki saya pada cantangan. Ya ini hari berhubung saya dagang di jembatan 5 sepi, ini hari saya mau berangkat pulang tengok keluarga saya. Di hati ditamilarkan batin perih perih sendiri. Aduh layar tiga tetei pagi-pagi pulang beduk subuh. Aku capek bukain pintu batin perih perih sendiri. Aduh layar tiga tetei nyeri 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 mual manang diubar biar berantakan baik kita penasaran. Mumpung ora kene belum punya keturunan mek serak-serakan talak tilu. Ku tak mau lelaki buaya yang sukanya mengobrol cinta. Ku tak mau terus begini. Aduh alaya. Aduh, gua aja udah 3 malam gua ngepre-pre. Aduh. Udah 3 malam nggak pre-pre. Aduh. Ngegeduk gua aja. Aduh. Mana cucu pada nonton. Iya, amit-amit. Pre tadi. Ini. Pantat gatel tadi jatuh di sawah. Aduh. Saya namanya Nenek Tompel. Waduh, kemarin saya udah datang di gerajin. Main hari Sabtu, Jumat udah datang. Waduh, udah rajin benar. Hah, udah dibayar itu lagi majikan udah dibayar, nggak boleh. Hah? Ah, itu lagi nih. Rajin. Hah, Kasmi, Samin, jangan ikut-ikutan majikan lo, tekek lo. Nanti lo asal ketemu, gak tekek soalnya. Abang marajin datang. Abang, mata lu abang. Ketahuan berkonya 2 biji. Tuh, pengraris. Oke. Ini cucu kita itu tuh rumahnya di situ majikan. Di kirain mah jauh kali. Kong main mau dekat rumah kita. Waduh. Cucu abang itu. Cucu bukan lelagaan. Ada. Hah? Gocap mau, yang merah mau, tinggal mandor itu tuh. Mandor doyok. Waduh, sama bininya nah. Aduh, mandor itu yang dari Lemo. Aduh. Nah, adanya Rura Buang. Nah, ada mandor Sarip. Nenek Tompel janda udah 3,5 tahun nggak laku-laku. Aduh, mantu segala. Aduh. Ini siapa ini? Hah? Ini siapa? Nenek Tompel. Hah? Nenek Tompel. Siapa? Ini kalau manjak semua panjak mah budak torek. Nah, kalau dikasih yang merahan, hijauan baru matanya melek. Hah? Apanya? Haji apa? Waduh, masih ada. Ih, majikan lagi. Waduh. Mau minta lagu dulu no, bapak tuan rumah, nah. Bapak mandor. Woi, malah gua sakit beneran, sial. Woi, Di, ini bakal dibuka kata tukang keremek. Marah, gua gamparin kang keremek tolol. Sial. Oh, kalau pagi jualan keremek dia ini. Ah, gua tampar mampus lu. Orang lorotan ini. Sangkanya mah iya ya lu. Ngambilin bolang di pinggir kali buat 4 babi. Ini dia kali ini. Jaringnya mau udah ditinggal, jaringnya mah. Parah. Wah, nenek, duh pengen cek. Gue sakit sial, sakit beneran. Keremek berapa sih ikat sekarang? Hah? Keremek. Ini sampingan cuma tolol. Gue gak deket pagar gue lah. Beneran ngambil bola nyolong juga ini. Hah? Dijual lagi. Buset. Ya, minta lagu dulu lah. Hah? Yaelah, lama jasa. Manjak pada kongko. Tuh rokok tuh. Hah? Ini ngerokok ya mau. Mau. Waduh. Pacar itu. Woi. Nggak ada heroin. Nenek-nenek siap angkalan jada. Wah, ditaruhin mah itu jarang. Ayo, mari mic lah. Wah, ditaruhin balsam apa? Halo. Besok pindah ke Wates. Ayo, jali-jali kali jodoh. Ya iyalah. Dung ding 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 ding. Kalian yang ini no. Bapak mandor doyong no. Bapak tuan rumah no. Lagu apa? Jali-jali kali jodoh. Gimana lagunya? Dung ding dung ding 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 ding. Yalah. Ceret. Ya. Ayo, terus buruan. Minta lagu. Iya. Ambil. Oke. Hah? Wah, masa iya minta lagu suruh ngambil. Ih, kalau gua ambil lu ngomel. Ayo. Gua minta lagu. Iya. Lagu apa? Jali-jali kali jodoh. Ambil. Oke. Ayo jangan pada melengkung aja lagi. Hah? Iya. Kali jodoh. Ya. Berapa tahun sono? Lagu ini mah bukan. Ayo. Asal gua nyanyi pukul. Oh iya. Oke. Ai warung bingung gedong sawangan. Enak lagunya tuh. Lagunya enak. Dipukulnya ini majikan. Oh, itu majikan itu. Melong. Asal nyanyi gosok. Nggak digosok awas. Oi, warung bingung Bapak Mandor Doyok, Gedong Sawangan. Ini tete, lumayan juga nih tete. Woi, gua mempan. Orang mulu gua. Hah? Kalau bareng ya bareng salah sih. Iya, gua bareng gitu. Bareng tuh sama, baru. Bareng pukulnya. Jadi lagu salah. Jadi lagu. Pukulnya bareng. Ayo jadi. Jadi, ayo bareng. Jadi bareng, bareng. Bareng klik tuh, klik, klik. Alah, andein lah. Ayo, ayo. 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 Ai, warung bingung Gedong Sawangan. Pada pulang angguran panjak, pada pulang. Katanya bareng. Tukang kremek marah-marah melulu. Tuh lagi, kamparin mampus lu. Sangkanya mah iya ya lu. Ayo, lanjutkan. Ayo. Ai, di mana kulon, di mana wetan. Sayang, sayang, ada kali ada jembatan. Itu kenapa? Besok kan gua kali mati lagi. Ai, di mana kulon, di mana wetan. Sayang adenya, ada kali bapak tuan rumah ada jembatan. Kan saya digoda setan. Kan saya digoda setan. Bapak Mandor Sarip. Mana kemarin udah janji kemarin. Yang dari Lemo, Bapak Mandor Sarip. Bukan saya digoda setan. Digoda bapak tuan rumah yang kelihatan. Kali jodoh ini lagunya. Sayang. Hah? Alah, tawa lagi majikan. Orang main tarik kayak bebokong kita pe kaget, semangat so orangnya mah. Tenang aja majikan. Nggak anak, nggak mantu. Ini amit amit. Cucu Bangkawara. Orang mau kerja kemana? Kolem apa? Wah itu mah suaranya bejenggot udah. Ada. Matoyot mah atuh airnya udah nggak ada, udah kering ini. Atuh tetein Lina. Nyucu mak, nyucu. Buset. Masa iya tete ada yang di atas yang di bawah? Mayek, mayek. Atuh tetein sama lo. Atuh apalagi gua udah kering. Sebut amat. Pengen ate. Saya teh diayat ah. Emang orang gila deh mah. Duh. Lu orang gila. Alah, orang gila. Atau orok begini nggak diketok palanya. Alah, sabur amat. Lah. Laki lu lagi nih anak gua mana nih mantu? Oh, Saya sih sama mantu, itu anak emak. emang bangkawar. Mau kawin sama direktur, kenapa dapat anak emak? Ih, Alah. pasti saya dipelet kali. Ah, sembarangan. Waduh. Mana dong gua mah? Yang satu diketokin aja sama kolotnya. Barang ini yang satu anak gua stres. Mak, itu kenapa itu turunan emak begitu? Cobain. Mobil enak, mobil enak, mobil enak, mobil enak mana? Mobil enak. Mati lu, mati, ya mati, ya bener. Mati nih sekalian leh. Makolot jodar raya. Jodar-jodar lu lagi mantu lu bangsa. Oh, udah pada leduk gua mah. Sepeda ditaruh di mana sepeda? Lumayan mah kalau ada sepeda mama bisa ngojek di kota buat beli susu entong. Kenapa anak gua stres? Ngalah ke emak kali tuh stres. Weh. Aduh. Entong jangan stres ya. Jangan kempok lu. Ya. Biarin dikasih susu Endomelek gak? Oke. Po lu mau dikasih susu apa kali? Coba deh ntar gak ngegelar tidur tuh ya. Gelar di mari tidur sono no. Duetan. Ih. Kubur. Tuh lihat ngalah ke emak tuh cek, lihat aja. Iya bener. Atuh anak lu. Di turunannya apa turunan emak? Kalau turunan saya mah tuh kagak begitu. Coba ya. Ini. Pala gua ngentek bebeneran nih ngeliat anak ngeliat emak. Masang lagi gua. Enggak. Gua lu mau dipasangin togi. Hah? Jaga matanya di situ. Coba tuh emak jajal tuh. Matanya jajal di situ. Iya. Tapi nonggeng. Nonggeng. Tuh, pergi. Innalillahi. Lu mau kolot lu sumpahin mati. Kalau kedodoran dulu. Atuh kayak kalau mati mah kayaknya kain putih nong, bukannya kain hitam. Atuh kalau nyariin malu susah. Emang cucu bangkawara mah adatnya. Atuh orang mah kerja kayak orang pergi maghrib pulang beduk subuh. Tuh emak anak emak ajarin. Anak saya tuh cucu emak nangis pengen nete. Beli susu, Semarwan nih, mana dengerin, emang? Mak, kalau Madura mah nggak boleh diutangin. Jangankan 10.000, cepek juga nggak boleh ngutang. Tuh. Waduh. Tuh, nangis. Pasti nih pengen makan sama jengkol. Waduh. Aduh. Apaan itu? Kenapa, Nong? Waduh. Coba itu nangis eri-erian begitu diapain emang itu dia? Itu mah bukannya nangis itu mah. Waduh. Waduh, si jualan es mambo itu mah. Jadi masih nangis begitu. Enak apa, Nong? Ntar baba lu pulang baru jajan ya, Nong ya. Aduh. Mak, lu kenapa, Nong? Malu kenapa? Ini. Oh, lu malu sama tete emak ini. Biar tetenya gede juga nggak keluar air zaman ini, cucunya nggak ditetein. Apa padanya engsol, berko gua. Atuh malu kenapa, Maya? Tih. Setengah liter, lebih seliter kurang. Malu ngomong apa lega sih itu lihat. Aduh. Bakal besok nangisnya soal di Kalimati, bakal besok. Mau ikutan baru. Waduh. Gak punya duit, ikut tahun baruan juga gue minta jagung sama ikan, belum ada ngebeliin. Mak. Gimana? Makanya pala gue tempel koyo kali ya, kasihan dia besok gue dibeliin ikan sama jagung. Mak. Udah diam. Nangis mau magelin jantung orang tua. Mak, mak saya diadein. Nggak laku. Tapi mau makolot lu. Tukar jagung. Be kalau tukar jagung laku paling dapat satu. Udah nggak apa-apa dong, Mak. Yang penting ikut tahun baru. Iya udah, ntar tenang. Atuh mahalan nggak gelas aqua sama gua mah. Ini cucu yang begitu tuh. Aduh. Rasanya gua pengen bercerai, tapi gua tinggal. Malah anak nih pegang nih dua-duanya lah. Saya mau nyari yang bagusan dikit. Emang emak masih laku? Kalau nggak, emak ayah tuh dijual. Mak, mama lagi punya anak kali ya, perjalanannya begini mak. Ditekuk kali mak, dia begini. Kok nggak kelihatan itu dimauin laki gua, sih, rupanya mah jalannya ketekuk. Ini si kolom nggak ada yang becus banget ini mah kolom. Cucu setengah. Terus anak? Anak. Semeres. Tuh emak bikin yang nggak bismillah kali. Coba kalau bismillah mah baca syahadat. Lama lagi kepulang si Marwan. Aduh. Lama ke jam 3 ya mak. Awas jatuh. Biarin dia nggak mau patah mah kakinya, nggak mau dia nggak mau. Romana mah itu laki saya bawa susu mak. Aduh. Tenang ya Tong ya, baba lu bawa susu. Sampai pagi lu pulang jalannya begitu lo. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah suaranya mah anak gua tuh. Iya baba lu. Waduh. Coba itu mah kalau. Iya baba lu. Coba pulang dong. Waduh. Ati kendang sama babu. Girang tuh baba lu Romana bawa teng-tengan. Baba, baba pulang. Seneng seneng baba. Gua tolol. Baba kangen, baba. 7 bulan di jembatan 5, baba nong. Itu pemalu. Baba, menang nangkring di sini, baba. Atau melek mata lu melek, Marwan. Atau kalau anak lu mah dicium wangi sedap, baba ini mah malu mah bau badut. Bau 7 rupa. Ma mulutnya kenapa bau topo meja? Pokoknya kuping gua nggak digeragot. Jadi emang laki saya Dracula tah. Doh. Iya baba lu. Nang Salim. Ini dapat nasi padang. Ma. Saya mah pulang, Ma. Iya. Waduh. Tuh, ya. Sopan orang. Aduh, baba lu itu bawa apa itu? Ini saya bawa oleh-oleh malu. Buat siapa itu? Buat emak ini. Oh, bakal emak. Iya. Iya, gua mah jangan diingetin. Gua emak doyan curut goreng doyan. Ini. Oh ya, itu yang bener aja. Saya beliin tadi di depan GDC. Orang mah lele yang dibakar, orang mah tuh begitu tuh. Oh. Ini. Anak kembung doyan emak. Makan sama lu. Nih mak, oleh-oleh mak. Mari. Terima mak, mak. Makan mak curut goreng. Iya, saya mah mudah-mudahan mah bebenaran itu. Saya mah inget sama emak, saya mah. Baba, enang dapat mobil yang bagus, Baba. Boelah. Wah, bukan kan dikepung-kepung sama orang ya lu. Hah? Ini punya orang bagus-bagus begini main bawa ya. Lah gua colong ya. Bener ini cakep. Aduh. Iya itu, Bang. Nggak bisa mah kalau pakai begituan soalnya kaki kanan semua deh mah. Iya, jebrung bango ini gua. Lagi. Mak. Taruh nih. Ini begini, Mak. Iya, Marwan. Saya jualan remote di jembatan 5, apa ke sono kabarnya, Mak? Terus? Mak katanya udah berhenti, jangan ngejaring mulu. Tanyain tuh, malu itu sepedanya di mana naronya? Sepeda taruh di mana, Mak? Mak di kolong mantu. Nih lagi. Pulang manjak ketuit dari Tanjung Burung bawa sepeda. Saya mau ngaji kan tertawa ya. Saya mau nanya disangka temennya lagi. Bang. Mak. Udih. Ini ngomong-ngomong abang pulang mencari dapat duit. Siapa? Nih entong nangis mulu. Tuh ditanyain sama bini lu tuh. Ini anak kita ini si Iya. Samin. Wah elah. Ini gendong nih, kangen dia nih. Gendong ya, sama baba ya, baba ya. Nang ning nang ning nang ning. Ciluk. Bah. Lah. Gendong. Orang dia pengen digendong. Seneng dia mah ya. Woi. Nggak semangat. Gendong gendong sini sama baba. Baba kangen. Nang ning nang ning nang ning dong. Nang ning nang Kangen 7 hari 7 malam nggak pulang. Anak siapa? Anak siapa? Anak siapa? Pengen bakso katanya. Pengen bakso. Pengen bakso. Iya. Lu pengen bakso? Iya pengen bakso. Beliin atuh malu. Iya, tuh belum ngasih duit sih pengen beli bakso. Pulang mencari mah setoran dulu apa ke bini. Ini udah disusuin malu, kayaknya ini awaknya anget amat. Atuh iya orang gak nyusu-nyusu, nungguin baba lu pulang. Selio doang. Neng nih, ada lu gendong nih. Nah, udah coba nah. Maya. Bagaimana Neng sekolahnya? Mana nong diperein. Gak bayaran. Gak bayar-bayaran 6 bulan penuh mau baba. Lah kemarin kan gua kasih 70.000. Atau dikasih ke buat beli susu, buat makan. Sepatu, sendal udah nggak ada Pada sobek. Tuh. Kasihan amat kalau begini. Iya makanya. Ba, atuh nong pengen kayak teman-teman, Ba. Masa nong sekolah pakai kantong asoy kresek. Maafin baba nong, neng Maya kudu bisa ngeromasa ya Neng. Coba sakitnya Malu. saya nggak bayar-bayar ini Bang. Maafin abang kalau selama ini belum bisa ngebahagiain Ya, lu Lina. Bang. Nong. Gua kalau ngeliat anak begitu. Jangan harap kepulangan abang bawa uang untuk belanja. Anak pengen nyusu sekolah bayar-bayar. Layang-layang terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang, jangan malah terbayang-bayang. Bang, abang mah nyari duit jangan jual remote terus kenapa Bang? Nyari duit kayak apa kayak Bang? Abang udah berusaha Lina kesonok sini cari pekerjaan. Cuman Kasian, kebisaan Bang, abang anak cuman kita dagang remote di dihina-hina, sono Bang. Lina. Aduh, sayang. Bagaimana putih dan ini? Bagaimana putih dan ini? Ini patah di dalam dolar. Saya pengen ke orang-orang Bang, pengen ke dokter aja nggak bisa Bang. Bagaimana duh abang? Bagaimana abang putih dari ini? Kalaban lidinya patah. Lidinya patah. Aduh sayang di dalam bulan. Bang, abang kan punya saudara Bang. Bangun Maya. Bang, abang kan punya saudara Bang. Abang pinjem ke Bang. Saya bisa ke dokter, anak kita bisa nyusu, barang si Maya biar bisa kebeli sepatu, Bang. Lin. Ya. Maafin abang selama ini. Sebetulnya abang udah berusaha ke sono ke sini cari usaha, cari duit. Maya, iya, Baba Pak. Juga sebetulnya pengen ngebahagiain Maya sekolah yang tinggi. Juga abang juga pengen ngebahagiain orang tua abang. Lina. Iya, Bang. Maafin abang selama ini belum bisa ngebahagiain keluarga abang, Lina. Iya, Bang. Kalaupun rasanya Lina bicara tentang masalah pinjam duit sama saudara abang, rasanya abang malu. Coba, Bang. Bang usaha dulu coba pinjem. Lina. Mak, sepeda udah dijual, Mak ya. Buat beli beras. Sekali ada taruhan, mah taruhan aja dulu Mundar jual. Genjer. Dapat sedikit, Mbak. Ya Allah, udah abang yang ke sono. Emak jualan genjer emang nggak laku-laku, Mak. Agak direbusinnya malu lah. Aduh. Ini mah begini, Lina. Iya, Bang. Kalaupun gua ke sono rasanya gua malu. Bismillah, Bang. Utang yang mari, bekas Bang. ngeberanakin si Maya juga rasanya belum dibayar. Udah biarin lah. Mbak, sekalian gitu sekalian. Dicoba tuh Mbak. Sekalian bayarnya. Kali kalau ngajak Maya mancang lulu. Ya udah dah. Coba. Gue juga pengennya sebetulnya pengen ngebahagiain lu, Lina. Iya benar, Bang. Dalam keadaan lu sekarang ini sedang sakit, punya anak orok. Ya udah sekarang begini. Malu, ya. Maya. Iya, Bang. Nyok, sama Babak ke sono nyok. Yuk, Bang. Tenang ya. Tuh kasih emak tuh. Kali ini mah kita minjem duit dapat. Ya nong ya, hati-hati nong ya. Ya udah. Ya Bang, mudah-mudahan berhasil ya, Bang. Jurungin nama gua biar dapet. Iya. Jurungin anak, Mas. Nggak kurang-kurang atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana laki gua ngeliat laki gua jalan pegel. Ayo, Mak, kita tungguin. Pendek amat nih, mentang-mentang gua pendek. Setan. Terus tarik. Beketot lagi gua jual gua timbang. Kepiting menyapit kerang. Mana dia mandor kicer. Baru nyampe. Gua nungguin dari sore baru kelihatan batang hidung. Nyampe di mana tadi gua? Kepiting menyapit kerang-kerang hidup di dasar lautan lagi. Malam ini si Bajar baru kelihatan lagi. Ada. Gua dangdan dari sore, gini hari baru dikeluarin. Kerja di Alijaya, orang paling terkaya di bagian daerah Jawa Barat, yaitu daerah Garut. Istrinya yang gak ketahan. Centeng. Kerja sama gajinya murah, kita pengen lihat bininya ya. Ini centeng ini. Hah? Centeng. Iya bang. Kecil. Ah. Kai. Kecil bukan boleh ngerautin, tapi boleh ngerawatin. Centeng mah tinggi gede tuh. Hah? Centeng mah. Kecil amat itu. Udah pada mati orangnya yang gede-gede tinggi mah. Tinggal yang kecil-kecil doang. Hah? Ah, ini hari. Satu ingatan, dua pikiran. Sebelum sampainya di rumah majikan, gerakin badan bagaimana mestinya. Cepat, ini hari boleh lama, tinggalkan rumah tangga. Ya, selamat malam. Saya yang dinamakan Ali Jaya. Orang paling terkaya di bagian. Kaya. Kaya. Ali Jaya orang yang kaya, rumahnya mewah, pintu gerbangnya papan jati, engselnya perak pernekel. Kaya. Kaya. Iya. Beda sama rumah orang susah mah. Kaya. Kaya. Motor belum bayar. Iya, jangan diceritain. Ya, pakai KTP gua kan belum bayar. Udah Ki. Ini mah lain lagi Ki. Gimana sih? Masa orang kaya motor kagak bayar? Orang kaya. Orang kaya. Wah, terus ya. Buat aku belum bayar. Udah Ki, itu mah lain lagi. Ah. Orang kaya mah nggak kaya gitu Ki. Lihat aja pintu gerbang saya. Orang kaya. Orang kaya. Bini cuma satu. Bini cuma satu di sini. Sini sana. Iya. Lebih ini orang kaya namanya orang juga. Kaya. Iya. Lihat tuh pintu gerbang saya, betul kan Papan Jati? Orang kaya. Orang kaya. Kopi belum bayar no. Iya, jangan cerita. Ngemaluin ih. Ngemaluin. Susah lu mah orang susah, kapan pintunya aja. Sama pisang goreng satu. Belum bayar. Bawa si Rimah lagi. Semalam kita belum bayar rumah kawin. Orang kaya ngomong direcokin. Susah emang. Besok-besok mau gua pagar nih, temboknya agak tinggian dikit. Biar ngomong gak kedengeran. Itu rumah bapak itu? Lah ini rumah saya. Itu yang bidan. Ye, itu mah apa itu mah tetangga itu bidan, saya itu mah bidan Irma itu. Bidan Irma apa? Itu lagi sekolahnya bareng sama saya itu. Orang kaya. Orang kaya. Bawa apa itu sisi Pak itu? Aduh, jadi bingung gua ngomong orang kaya. Saya mah kalau cewek demen sama abang. Iya, demen sama saya? Iya, saking saya lelaki lah. Ini oh enggak. Mau ngadu anggar lu sama gua. Gak apa-apa lah. Gua mau orang kaya. Orang kaya tuh. Orang kaya beda sama pintu rumah orang susah mah. Rokok bayar, rokok dong. Malu-maluin aja. Orang susah mah pintunya papan jingjing, engselnya 7 rejep kagak diminyakin. Waduh, orang kaya tuh. Orang kaya asal dibuka bunyi, melarat tutup. Makanya bini bikin gede aja bininya ya. Pantatnya gede. Saking kayanya saya, rumahnya mewah, istri cantik, anak berpendidikan. Ya, orang kaya sih risik bunyi mulu. Ye. Itu mah lagi kebetulan, gua lagi keluar kota, Ki. Suara tit tot tit tot tit tot. Ye. Jadi nggak sempet bayar token. Orang kaya. Orang kaya. Punya centeng. Betah dengan saya, apalagi istri saya cantik, bohai. Wow. Baik saya panggil, saya punya istri. Bu. Ibu sayang. Ya. Ibu sayang. Sini nak. Si Uki. Katanya mau gue ondel-ondel kali. Sama siapa sayang? Itu tadi manggil apa ibu saya? Ibu sayang. Mama, oh ibu sayang. Mama dibilang ondel-ondel. Itu si Uki. Sama siapa Nong? Sama siapa Nong? Sama siapa? Mati. Kamu Waduh, menang banyak tuh mah. Bini pikirin no. Bini, jadi bini saya ini. Bini bengek di rumah. Ilok bininya bengek di rumah. Maluin bini bengek di ampun bini. Makanya sering-sering punya bini di panggung. Mendingan bisa dipilih bininya nih yang ini, nih yang ini. Bengeknya bininya kupingnya kitet di sebelah. Sayang. Apa sayang? Kamu jangan dengar omongan orang ya. Oh, jadi saya nggak boleh ngedenger omongan orang. Nggak usah dengerin omongan orang, itu mah orang sirik. Ini kalau kagak ada yang nonton mah boleh meluk nih. Bininya megangin selamper mulu, bengek. Kenapa? Siapa megangin selampe? Bininya, bininya. Emang kenapa tuh bang? Itu kupingnya ngelel aja. Cule atuh. Pak! Hah? Emang bini, punya bini berapa? Sama geledek tuh si Uki itu. Dari tadi tetangga ngomong punya bini. Orang kaya. Orang kaya, orang kaya. Ma? Apa? Jangan percaya omongan itu. Terus mau percaya sama siapa? Itu orang kagak seneng sama kita. Biasanya kalau orang kaya itu disirikin. Pak, orang kaya gak di sini banyak nggak ngomong orang kaya. Dari tadi orang kaya saya dengarnya di dalam. Dia gak bangga amat sih papa jadi orang kaya. Bininya mama nggak seneng. Mama nggak seneng. Hah? Mama nggak seneng. Ayo lelek aja nih mamahnya nih. Kapan lagi gue si Uki nggak lihat ini, tolol banget gimana? Eh Uki, lu ngeliat Uki, Uki. Ah. Sini lu ngeliat. Apanya? Lu mau ngeliat nggak? Mana? Ma? Ya. Semakin lama kehidupan kita semakin cukup lumayan ya. Manggil mama. Iya, idih ketemu tetangga ribet ya. Kenapa mau tahu aja gue orang kaya. Orang kaya lagi. Ya, mau berapa kali orang kaya? Mobil kita tuh warnanya putih tuh. Dia mau bini tangkerang di Kamal. Bang. Mobil saya warna putih. Mendingan abang jangan di situ. Oh. Takut kepentok dong sama mobil. Nah, bininya keluar dagang hijau, apa dagang hijau? Kerang hijau. Kerang hijau. Mama ingat nggak waktu cinta kita pertama? Iya ingat Pak. Waktu itu kita berduaan di pantai, tidak ada orang. Mama ingat kan waktu bibir papa disenyot? Sama siapa? Kalau ngomong bibir dikenyot mah jangan berisik atuh Pak, ntar tetangga pada ngedenger. Emang mama yang ngenyot bukan? Yang ngenyot mama bukan? Tuh, papa ngomong begitu berarti papa banyak yang dikenyot. Ekot. Tidak. Papa banyak yang dikenyot. Tidak. Ngomong begitu pakai ngomong lupa siapa perempuannya. Itu kan nostalgia kita di saat kita bersama. Nih ngomong-ngomong anak kita kemana nih? Iya kemana ya? Coba panggil tuh anak. Sherly. Waduh. Gua pengen tahu. Oh ini emaknya. Nih. Hah? Ini emaknya. Anaknya. Oh, tuan iya, tuan emak. Ini anak kita. Ini anak kita. Kok berubah? Berubahnya jadi apa? Nong. Apa bang? Sherly. Bu, ya. ini anaknya. Iya. Tua amat. Emang anak ketua. Kusut apa? Bangun tidur bang. Oh iya. Sherly lagi ngapain Neng? Lagi belajar. Ini biang Rima. Si Rima tuh siapa? Bininya, bini gua ngambak. Pa, si Rima siapa? Jangan dengerin, itu mau omongan orang nggak? Jangan dengerin, jangan ini dengerin. Pakai ngomong biang si Rima. Udah jangan dengerin dia mah. Jangan dengerin. Siapa tuh si Rima? Yalah mama. Yalah mama, yalah mama. Jangan dengerin. Aduh, kenyang panjang. Aduh. Nong, Sherly. Wah, celana ketinggalan. Celana dadap ketinggalan dadap. Ki, jangan dibilangin Ki. Mau pesing. Ki. Ini celana siapa ini? Ya, waktu itu. Ini celana siapa ini? Waktu itu apa? Waktu itu papa kebelet, jadi kelupaan. Terus ini siapa sih? Ki, oke. Aduh, lu sih Ki. Bisa bercerita. Ini celana siapa? Ini celana siapa ini? Emang udah kebiasaan nih, punya laki. Mama, orang kaya, Kamu nggak percaya sama saya? Begitu besar cinta kepadamu. Ini celana siapa? Ini celana siapa? Celana Serima itu. Waduh, ini kagak bener juga nih. Sherly. Iya, Pak. Ya ilah, anak gua ngomongnya begini amat. Ah. Ngantuk. Itu mic jangan dipegangin aja, Nong. Takut emang copot. Inget tak? Ini takut copot. Oke. Mama mau kemana, Nong? Udah. Kalau papa punya pacar, punya bini lain, udah mendingan papa cerain mama. Percayalah padaku, sayang. Tukang ojek mana nih tukang ojek? Oh. Mana? Pesenin. Pesenin. Pesenin Bang, 7, 7, 7. Tukang ojek 7. Wah, bengkong. Wah, sendal, sendal. Ketinggalan. Ketinggalan. Nih, bini abang ketinggalan sendalnya. Aduh, Ki. Serima sendal ini. Apa, Bang? Aduh, Ki, berantakan ini, Ki. Hei. Wah, lu ada wasit, ada wasit. Ada wasit. Bukan bininya, wasitnya. Bocor. Ma. Hei pacar. Ojek 7 panggil. Mama Lisa, demi cintaku padamu tidak akan Mama Lisa. Percayalah padaku, Nung. Bini kurang gimana, udah cantiknya, udah bohainya. Masih aja punya laki, punya pacar mulu. Sayang. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Bapak. Iya, Nong. Kemarin Nong ngeliat ibu. Ibu di mana? Lagi ngobrol sama tukang rumput. Kapan tukang rumput tadi kasih duit? Nong mau kagak dikasih duit, Pak. Lu sebenarnya lu milih. Ojek mana ojek? Ojek. Lu jangan cariin ojek. Hah? Lu kemarin ngobrol sama siapa lu siang? Hah? Udah mendingan saya usir aja, usir. Saya usir. Ayo, kalau udah nggak betah punya bini saya, usir saya. Saya mau pergi ke sono, no. Ke sono, ke Sleman. Nih surat cerai nih. Bang, ikuti sama saya, Bang, yuk. Surat cerai, surat cerai. Ikut sama saya yuk. Bang, saya nggak nafsu, Bang. Ini pun nggak nafsu. Ini biangnya ini. Nih surat cerai. Kakak belum cerai, belum. Oh. Bang. Nggak nafsu lah. Ini pun nggak nafsu. Ayo ribut terus, jangan berhenti. Ma. Ya. Yang namanya capek. Omongan orang itu kan macam-macam. Biasa kalau kita orang kaya itu yang namanya gosip sudah pasti ada. Ini ngomong-ngomong jam segini centeng belum juga datang. Iya itu centeng, gaji emang gak boleh kurang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Siapa? Juragan. Hei, Pak Centeng. Wah. Astaga. Sehat, Bu. Iya, centeng. Ini bikin mulut saya. Orang kaya ya. Anak. Ini begini Pak Centeng. Anaknya diam aja. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya, apa sekiranya kurang dari saya? Apakah kurang gaji, apakah kurang apa? Oh, majikan tanya saya. Yang jelas saya datang terlambat. Mungkin gaji saya rasanya cukup. Cukup. Yang jelas saya memang agak terlambat. Janji 2 bulan datangnya 3 bulan. Jadi tidak karena kurang suatu apapun. Sekarang musim kemarau, saluran air. Saya percaya kepada Pak Centeng. Banyak plastik. Ma. Nih kan ada Pak Centeng datang nih. Ya. Sambil menunggu barangkali ada tamu yang datang, siapa dia? Kalau bisa ma, Pak Centeng diseduh. Diseduh? Ya. Mau Pak Centeng diseduh? Enggak lah. Kali Pak Centeng mau diseduh. Kalau dikelonin mau. Pan maunya dikelonin. Kopi mau kopi. Kopi mau? Mau. Mau kopi apa? Kopi apa aja dah lah. Iya udah. Kopi luwak. Abis ini kalau ada. Masih buat Bang Leman. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baritnya, sungguh gagah perkasa. Biduannya sawer. Masih buat Bang Manan. Bang Manan. Oh indah sekali. Bang Gaper. Duduk di pinggir pantai sambil ku kenakan kasih si baju loreng. Seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. Aduh gagah perkasa, sungguh menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, tetap ingat jasamu. Masih Bang Gaper. Oh, indah sekali. Terima kasih Bang Gaper. Di tepi pantai sambil ku kenakan kisah si baju loreng. Bang Manan, orang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, kan ku ingat jasamu. Pak Centeng. Gimana kopinya enak? Iya. Aduh, enak udah panjang kalau udah disawer mah. Siapa tadi yang ngasih duit? Bang Manan. Ucapin terima kasih Oh, sama Bang Gaper. Manan yang tadi Bang Gaper. Iya. Dari mana? Ayo. Apanya? Bang Gaper dari mana? Tahu ya. Tahu nama doang. Sama duitnya mah kenal gitu. Nah sekarang begini Pak Centeng. Pak Centengan saya sudah kasih kopi. Pak Centeng tolong jaga di sini. Nanti apabila ada tamu yang punya mobil, itu tamu saya. Kalau yang punya mobil, tamu juragan. Iya. Kalau umpama yang jalan kaki, itu kalau bisa mah disuruh pulang aja dah. Emang tuh yang kaya yang bawa mobil nggak punya kaki? Itu bukan masalah begitu, tamu saya orang kaya semua. Orang kaya semua. Kalau orang susah kenapa tanya? Kalau orang susah kenapa? Saya udah nggak mau jadi orang susah. Ai. Ya, Pak Centeng tunggu di sini. Mah, kita ke dalam dulu. Ya, Nong. Orang kaya tamu dia yang bawa mobil. Gila kali majikan, kan dia punya kaki. Orang susah punya kaki. Wah benar-benar. Hah? Baik. Enteng-enteng berat duduk jadi seorang kaman. Satu ingatan, dua pikiran. Siapapun yang datang nih si Majar yang tanggung jawab. Nih dikit lagi kita sampai Maya. Orangnya ada nggak ya? Emang di mana Bapak rumahnya? Ini di sesompangan sebelah sini, sini. Bapak emang di sebelah mana? Ntar lagi nyampe. Sini, sini, sini. Bapak, enggak mau. Haus. Iya. Pengen minum? Pengen minum enak. Minum apa? Enak adem. Aduh panas anak saya. Besok jeksi ya. Bapak minta utara ya Bapak ya. Kayak orang Ntar bawa jeksi. Tapi Bapak. Yang mau naik ojek juga kagak punya duit Maya. Nih. Nih, ini rumah cing lu nih. Mana? Ini adanya Bapak nih. Ini adanya Bapak. Alijaya. Alijaya. Tuh, lihat rumahnya tuh. Widih. Itu mobil namanya warna putih Bapak. Mobil nagroknya di situ. Kuk, kuk, kuk. Ada anjing nih. Ada piaraannya, bye-bye di bakot. Bapak banyak di mobil. Nanya dulu, nanya dulu. Ada anjing. Tenang. Aman lah, aman. Coba Bapak yang nanya, Bapak mah pinteran. Bang. Ngapain bang? Lagi napas. Ah, ngomong sama dia nggak kedengeran. Bang. Oh, ngomong budeg. Tahu rumahnya Ali Jaya bang? Ya. Jaya mana nih? Ali Jaya. Mau ikan. Tukang ikan. Yang orang paling terkaya. Iya, sudah kuning. Ayo, Rika. Udah makan udah. Makan udah. Yang belah mana rumahnya bang? Orang baru ngontrak nggak tahu. Orang ngontrak. Iya. Salah nanya kalau gitu. Wah. Baba jangan nanya ke sana, Baba. Woi, keluar aja. Ah. Wah, udah makan. Hah? Hei, siapa? Wah, saya bukan nanya. Rumahnya Ali Jaya belah mana ya? Kiri kanan. Kanan lagi. Kiri lagi. Anjing. Oh, itu mentok rumahnya. Ah, ke Daung Baru. Kerja dawet lagi. Bang. Lecok gua nanya orang gagu. Rumahnya Ali Jaya tahu. Ali Jaya orang kaya. Ali Jaya orang kaya, masa nggak kenal? Ini rumahnya. Ini rumahnya. Ini gitu, Baba. Samar-samar dulu depan rumah. Nung udah nggak kuat jalan, Baba. Kaki Nung udah pegel. Udah lu nggak diam ya? Iya, Baba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba. Kayak gini, kita keplecet, Baba. Bang. Ya, ada apa? Pak, orangnya kecil itu, kecil ke tua, Pak. Saya, Bang. Marwan. Marwan. Iya, masa nggak kenal sama saya? Oh, iya. Adek lu udah gede, Tong. Siapa? Adek lu. Bini lu udah beranak. Bini saya? Iya. Udah punya anak dua. Punya anak dua. Iya. Terus anak lu satu lagi. Oh, no, si Maya. Sini, Mana, Bang. Maya? Sini. Widih, sini, Neng. Sini. Neng dipanggil. Iya. Ih, Neng girang kalau dipanggil. Abang. Ini bukannya. Ini abang ini. Mana? Ini begini, Bang. Mohon maaf, sebetulnya saya mau tanya, ini siapa ya sebetulnya? Tadi katanya kenal. Ini si Majar. Bang Majar. Ah. Widih. Dulu mah gemuk soalnya. Ai. Ini pen rada kuru amat ini ya. Emang kenapa? Ini begini, Bang. Saya mau nanya, adek saya Ali Jaya ada di rumah? Ada. Ada. Bagus dah, ada mah harapan. Harapan. Ih, berarti kita nggak kemana-mana. Iya, gua ke laut kali ini. Tolong panggilin gitu dah. Hah? Sebetulnya mau begini, Tong. Saya, Bang. Dia pesen sama saya. Kalau dia orang yang bawa mobil, itu baru tamu dia. Bawa mobil Berhubung tamunya. ini lu yang datang karena saudaranya. Iya. Udah lu duduk dulu. Situ duduk. Enten minta air dingin aja. Hah? Ntar diambilin. Panggilin, Bang, buruan, Bang. Saya mau ada perlu. Duduk situ, ntar saya panggil ibu ya. Ini kita suruh duduk di sini lagi. Ibu. Bu. Ya. Ada tamu nih, Bu. Siapa tamunya? Sial, si Uki nih bener nih. Masa gua Iya, keluar tetangga juga. ngeganggu mulu. Ada siapa? Ada tetamu. Tetamunya mana? Tuh, ada abangnya apa adenya? Suruh kemasukan. Ih, susah mencetnya malam-malam begini. Suruh masuk. Oh, suruh masuk ya. ya. Laki nggak bini mentang-mentang kaya ngomong seenak kaya. Lah orang kaya mah gampang ngomong apa juga. Ya, kaya boleh ngepet juga. Heh! Siapa yang bilang kaya boleh ngepet? Mana orangnya? Tong, suruh masuk, Tong. Tong. PPA masuk. Tong, suruh masuk. Ya, suruh masuk, ya. Ibu. Enak. Siapa? Kali mau gendong. Mau gendong aja. Mana orangnya, Bang? Eh? Ini siapa? Ibu, majikan. Abang. Ini abang saya. Ini abang ibu. Iya. Iya itu. Wah, elah, Dek. Iya. Aduh. Waduh, kesempatan ini mah. Bang, apa nyesek gua? Ini yang namanya si Maya. Ji, kenapa ini dia? Anaknya aja begitu. Ukuran pulang tidurnya di luar, Bapak. Saya mau ajar yang namanya sama ipar, saya sama iya. Bang. Waduh, ipar si ipar. Iya. Iya. Sehat, awak sehat. Alhamdulillah sehat. Iya. Ini seger amat loh. Siapa, Bu? Nih ada encang. Ini siapa ini? Ini anak. Iya, ponakan. Ini ponakan iya. Saya gede ya. Tuh, Waduh, peluk. Waduh. Greget gua. Kesempetan sih lu. Adek saya ada, adek. Ukurannya pulang tidurnya di luar, bantal udah siapin sama bininya. Udah lu juga sampai sono di depan. Nang di depan aja. Lu bakal menang kali aja kalau jurungan dapat duit lu. Iya, Bang. Ini anak abang yang dulu. Ini kecil, anak saya yang, yang suka nelenin anak curut. Ini abang ngomong-ngomong ada apa? Siapa saya? Iya. Saya sih sebetulnya ada urusan ini, mau ada perlu. Perlu sama siapa? Sama si Ali. Oh, ada orangnya ada. Laki saya. Pa? Pa? Ya, Ma. Ini ada siapa? Nih ada tamu sini, keluar dulu. Tamu? Iya. Juragan. Bang. Ada siapa, Ma? Papa kenal sama ini. Kenal sama siapa? Ini pan adek papa. Wan? Ini abang? Hati-hati bang itu tuh. Itu jangan di sana itu. Kembang saya pada copot itu. Jangan di situ Maya, awas. Orang pada rubuh. Abang udah lama? Siapa saya? Pun selamanya pelit amat, setowel doang. Iya. Ini pada sehat ini. Sehat gua sama orang kaya. Bagus dah, gua sama yang namanya saudara, namanya ngejurung. Ini lu sama siapa? Hah? Sama siapa lu? Berdua. Berdua? Sama anak gua si Maya. Oh, nih. Ya. Tuh. Oh. Yang dulu sering digendong-gendong. Oh, si Maya yang dulu sering gua gendong. Iya. Oh, emang yang anak bini lu emang Li? Bini gua emang dari dulu juga. Oh, bininya? Lah iya. Oh, iya lah, Dek. Waduh. Dek. Ini ponakan. Waduh. Pa. Pa. Duh, laki gua. Pa. Bang, ojek. Papa. Ojek. Jangan mau. Jangan mancing, jangan. Pa. Jangan. Pukul gua, pukul. Jangan. Pa, sayang, Pa. Aduh. Aduh, ini laki gua, ini ngambek. Aduh. Ya. Pak. Jangan pergi dulu juragan. Jangan. Sayang. Sama dia ngambek ya, enak nih. Sayang montok juragan. Gak ada lagi. Udah kecil kagak berubah, ngambek melulu. Sayang, gua kagak sangka. Sama ipar ya, sewajarnya emang. Ah, tapi jangan kayak begitu juga, Bang. Atau bini saya makin dipeluk-peluk. Bukan begitu maksud gua mah, biar mempererat silaturahmi yang namanya sama ipar. Ya, tapi nggak kayak gitu juga. Sekarang gua mau tanya nih, abang masih tujuannya mau apa kemari? Sebetulnya sih gua mau ngomong sama lu malu amat ya. Nggak usah malu-malu, biasanya rata-rata begitu. Kalau orang susah mah sama malu rada kurang, sama ngutang rada berani biasanya. Cang mah hatinya lagi bayar ini, Bang. Emang ada apa, Bang? Udah ngomong aja, nggak usah malu. Rumah lu udah gedong ini, loh. Tingkat ini. Hebat orang ya. Kaya. Duit dari mana lu? Boleh bisnis gua sama Bang Leman. Oh bisnis. Loh? Orang mah kalau bisnis ajak-ajak gua lah abang lu. Lah itu Bang Leman, Bang Gaper anak buah gua semua. Ay, hebat udah sekarang ya. Itu namanya juga orang pembisnis kan, duitnya kaya banyak. Widih, pakainya udah mengkilap, makin jas. Gua pakai pondasi, lu nggak lihat apa? Saya percaya dah. Sama lu Mali. Lu mah namanya orang pendidikan. Lah itu lu tahu kapan? Malum gua mah yang namanya orang susah. Udah sekolah susah juga kagak. Udah susah ngaku lagi. Iya ini mah begini Bang. Saya kebetulan kan masih ada kerjaan di kantor. Iya. Saya juga nggak bisa ngomong lama sama Abang. Ya, ntar dulu. Iya, Bapak juga ngomong Bang. Aduh. Justru Abang nggak usah berbelit-belit. Apa tujuannya Abang datang ke sini? Maksud tujuannya? Li. Ya singkat gua bicara Li. Sebetulnya gua juga endet-endetan kemari juga malu sebetulnya sama gua. Ini karena keadaan terpaksa. Nah, kita namanya masih saudara Bang. Ngapain Abang perlu malu sama saya? Kalau memang Abangnya bener mah nggak usah malu. Bini gua tiap hari makain koyo ya, gua tanya emang lu apa yang dirasain? Bini lu? Bang. Iya sakit Bang, apa yang sakit? Pala. Lebih ini lu sakit sih bilang gua, emang gua dokter. Bener juga, bukan dokter ya. Emang siapa itu? Bapak mah ngomongnya salah. Ini begini. Iya bukan dokter kali, maksud gua mah paham yang namanya saudara. Goyang-goyangin sekalian gitu. Sentimen lu. Ini begini Ali. Aduh, kali maksud gue mau ngomong begitu lu paham kedatangan gue ke sini. Ya gue belum paham ya, orang belum diceritain. Ya, maksud gue sih gue mau pinjam duit buat berobat bini gue lagi sakit. Apa? Apa? Yalah matanya apa keluar melotot. Papa ngomong begitu amat. Iya, ubannya apa ngejekrik. Pinjam duit. Ya wajar kan lu udah jadi orang kaya sekarang, orang sukses. Bang, memang benar saya orang kaya, tapi kan abang tahu sendiri kan, waktu pertama abang ngelahirin anak si Maya, abang minjem duit sama saya. Betul. Udah saya kasih waktu itu. Hah? Waktu abang bebersih juga minta duit sama saya kasih. Karena saya masih saudara sama abang. Tapi sekarang abang sekarang minta duit lagi bang. Yang namanya gunung dipaculin lama-lama juga habis. Seharusnya abang itu usaha bang buat saudara. Jangan cuma minta sama saudara, kagak pantes bang. Emang minjemnya berapa bang? Minjem udah banyak, jangan diceritain kalau masalah minjem banyak mah kalkulator aja udah susah. Ini mah begini aja dah Le ya. Biarin dah yang namanya dulu mah gue minjem duit buat ngelahirin anak gue si Maya. Iya betul. Ya tinggal lu catet aja berapa jumlahnya, nanti misal kata gua punya duit gua bayar. Iya tapi kapan lu mau bayarnya? Ini mah kali ini aja gua minta tolong. Gua udah katakan kagak ada duit mah. Li, tolong diusahain Li, kali ini aja Li. Gua udah katakan. Gak gede, cuman buat berobat. Kita banyak. Ceteng jangan ikut campur, ini urusan rumah tangga saya. Bukan masalah kasih atau tidak dikasihnya. Yang cuma minjem doang, kalau gantinya kagak juga buat apa? Saudara tinggal saudara, masalah duit mah gak ada saudaranya. Gua jadi begini dah gua. Jadi gua serba salah gua kalau begini. Nggak usah serba salah. Kalau memang kagak punya mah usaha. Abang kan masih gagah. Kayak orang-orang bang, usaha bang, banting tulang, jangan cuma minta sama minjem. Gua usaha udah kesono kesini, sampai gua dagang remote ke jembatan 5. Gua sih pengennya sebetul pengen usaha kayak orang-orang gitu, pengen punya modal. Itu menasib lu, bang. Gua sih kemarin minjem duit nggak kecil, 30 juta, ayah. 30 juta? 30 juta nggak gede-gede, gua buat berobat sisanya aku mau buat usaha. Jangan kan abang pinjam uang 30 juta, bang. 10.000 pun tidak ada untuk hari ini. Nih ada 30 juta nih, kasih udah, buat apa dipakai kagak? Nih, pakai tuh, kasih 30 Sudah Pak Ceteng, itu duit saya kalau hilang tanggung jawab loh. Saya mau ngambil ke buat dia kasih. Taruh. Hah? Taruh di tempatnya. Di berkas saya tempat semula. Wan, lebih baik lu pulang aja dah. Udah Pak kasih Pak, duit kita banyak. Kagak perlu, Mama nggak perlu. Aduh, ini begini Li. Gua pulang rasanya hampa kalau nggak bawa uang buat berobat bini gua. Derita lu. Ini mah begini aja dah ya, singkat bicara Li. Biarin dah hutang yang lalu mah tinggal catet aja berapa jumlahnya. Gua catet jumlahnya. Ntar kalau gua punya duit gua bayar, gua kasih lu secepatnya. Kalau emangnya lu sekarang nggak mau minjemin duit gua mau buat berobat. Ini dah kan warisan babak kita kan masih ada hey, Wan! Tangan lu. Binatang kurang ajar. Kalau lu masalah bicara warisan, Masalah uang gua tidak pikirkan, tapi kalau lu sudah bicara Pak, jangan, kasihan Pak. Pak, kasihan abang kita Pak, sadar Pak. Allah. Jangan Pak. Kenapa kita jadi kayak gini, Pak? Cing, ampun, Cing. Bapak, Cing, ampun, Cing. Kenapa Cing saya lagi, Pak? Lu boleh siksa gua, tapi jangan lu siksa anak gua, Li. Li. Di situ kan masih ada warisan orang tua kita. Apa salahnya lu jual, Li? Lu tega sama saudara sendiri, Li. Perkara lu pinjam duit silakan. Tapi kalau lu sudah bicara masalah warisan, Pak Centeng jangan ikut campur, ini urusan rumah tangga saya. Layang-layang terbang melayang. Kita jadi kayak gini, Pak. Atau dikongsi di gambar wayang. Bapak, ampun, Cing. Layang, aduh mang bocor. Kenapa Cing tega sama kita? Layang-layang jali terbang melayang. Kalau saya Kenapa kita jadi kayak jatuh dikongsi. Kenapa datang kita malah kita disiksa sama Cing? Jatuh dikongsi. Aduh sayang, di gambar wayang. Kenapa Cing tega hati Cing sama orang tua saya? Siapa bilang Majikan boleh orang leman? Saya diusir pun. Siapa bilang Bang Asmun tidak disayang? Kenapa Cing tega Kalau Neng Sipa siang dan malam, tega? siang dan malam. Aduh sayang, terbayang-bayang. Kenapa? Ya Allah. Sini Bang. Pok, saya minta tolong sama Ade, tolong usahain. Iya. Tolong Ade ngomong sama si Ali, tolong kasihanin saya, Dek. Minum dulu, tah. Kalau Kasih air, saya kasih air. buru-buru bawa bini saya ke rumah sakit, takutnya doang deh. Oh, Empo lagi sakit orang di rumah. Iya, mana saya punya anak kecil. Bapak jangan. Anjing. Pa. Ini laki bener-bener ya, kelewatan ya. Ya Allah, Pak. Masya Allah. Eh, sabar ya, Bang. Begitu. Abang udah tahu watak. Si padi maya padi cerai saya Sama saya, bapak saya. Salah saya sama bapak saya. Awasi. Sedang diturun, sedang diturun, sedang disayang, Bapak. sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, sayang apa rasanya? Jika apa? Jika Saya satu dua, satu dua, si kuda lari. Sabar ya, Bang. Satu lari, tidak salah saya kuda yang belah. Nasib kita jadi kayak gini. Mandor kicer. Saya satu dua, satu dua, gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Tidak sama abang saya seorang. Laju, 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 perahu laju. Mandor kicer. Lajulah sama, laju sama saya Surabaya. Yuk, abang bangun. Udah Maya, lu nggak usah sedih ya. Bang, Kita harus kudu bisa nerima dengan keadaan seperti ini. Kasihan, Bu. Masuk, masuk, masuk gak? Pakai nempok-nempok lagi. Emang kudu begitu punya laki mah. Siapa yang terbalik? Emang laki doang yang bisa ngomel, bini gak bisa ngomel. Dek, ini mau begini, Dek. Saya mau ngomong sama adek dah, sama si Ali mah mungkin gak mempan kali. Kali adek punya emas atau apa saya pinjem dah segera mah. Soalnya kemarin saya dapat denger-dengar tetangga saya ngejual emas 999.000 segram. Kasih, Bu, kasih. Nah itu emas itu. Iya ngejual di toko Liong. Siapa yang ngejual? Kemarin tetangga saya Wanemi. Lah itu mah tetangga kan? Saya mau buat berobatnya segera mah ya kalau Nih, ada mah. nih sekarang mah begini daripada ntar disisika lagi sama adek. Sama adek abang. Ya. Nih, saya ongkosin aja ya buat abang ya. Ngongkosin. Cepetan masih, cepetan. Apa itu? Hah? Apa itu? Nggak usah, Dek, nggak usah. Udah jangan berisik, jangan. Nggak usah, Dek. Hah? Nggak usah. Mama minggir. Masuk. Terbalik. Siapa yang terbalik? Di sini aku yang berkuasa. Siapa yang berkuasa? Jangan mentang-mentang laki. Ma. Bini nggak boleh berkuasa. Ini urusan papa dengan saudara papa. Apa yang dikasih tuh? Itu buat ongkos, buat gua ongkos gua makan di Ini jalan. duit susah carinya lu tahu kagak? Mama, jangan ikut campur. Lu pakai segitunya li sama gua duit 50.000. Yang namanya saudara mah nggak ada. Kagak ada duit mah nggak ada saudaranya. Lu tega amat li sama gua. Biar lu pada mampus sekalian. Lu boleh marah sama gua, tapi lihat lu anak gua. Cing, kenapa Cing tega sih ngomong Gua kayak gitu, kagak Cing? suka dengan cara lu. Perkara lu pinjam uang kagak jadi masalah buat gua. Tapi kalau lu udah bicara soal warisan, Ya tapi kan itu hak saya masih. Memang betul itu hak lu, tapi lu nggak tahu soal ceritanya. Ya, apa salahnya kalau lu lihat lu jual? Nih yang benar mama ada nih. Nih meteran lu nih sepetak-sepetak lu jual nih buat berobat bini. Nggak usah lu, nggak usah lu khotbah di depan gua. Lebih baik sebelah mata lu, jangan lihat sebelah kaki. Karena ada warisan orang tua gua di situ. Pergi! Pergi! Udah melotot bahaya. Mbak. Nggak usah. Lah yuk, Mbak. Lu kemari jalan kaki kan? Pulang juga harus jalan kaki. Hah? Li. Apa? Lu jadi orang kaya jangan sombong. Eh? Jangan mentang-mentang rumah lu gedong tingkat 2, punya mobil, punya duit banyak. Li, ingat. Apa? Harta tidak akan ke bawah mati. Kagak manjur, doa orang susah mah. Bakal mendem ke atas, nggak bakal naik. Bahasa apa itu mendem ke bawah kagak naik? Nggak bakal meringkat lu. Gue mau ketahuan orang kaya, lu mau orang susah. Orang susah nggak? Iya yuk, Pak. Kita pulang sana. Ayo kita pulang. Jangan pulang. Lenong belum habis. Pulang yuk. Kita injak lagi rumah ini. Pak, pulang yuk, dingin, Pak. Apa mama? Kenapa punya laki pelit amat ya? Bukannya apa-apa pelit. Dia kan setiap kemari minta uang, setiap kemari pinjam uang. Apalagi udah bicara soal warisan. Wajar, Pak. Itu kan abang. Betul. Kita udah kaya. Orang kaya pelit. Yeah. Orang kaya pelit boleh ngepet. Hey. Ngepet lagi. Gua memang kaya turunan. Bapak gua kaya, istri gua kaya, semuanya gua mau orang kaya. Itu kenapa centeng jadi begitu? Dia tega sama gua, sama adeknya diusir. Udah sekarang mah begini. Hei centeng kesini. Kaya boleh ngepet, kaya boleh ngepet. Hei, nih dengerin. Ya, Bu, ya. Lu kerja di sini berapa tahun? 13 tahun, Bu. 13 tahun? Iya. Nah sekarang lu tahu kan siapa yang kaya? Yang kaya? Yang kaya siapa antara gua sama dia? Ibu. Nah, gua yang kaya kan? Iya. Berarti dia keturunan orang? Miskin. Orang susah. Iya. Mama. Usir aja. Mama. Lebih baik diusir. Nggak usah diusir. Gua udah nggak betah punya laki model beginian. Cukup. Gua mau cari lagi. Biarin bandar semua gua bawa. Udah cari, suruh cari. Ma? Cari perempuan. Udah gua mau pergi, ayo. Mama mau kemana, Mama? Mama mau kemana? Mama. Hei tetangga, jangan ikut campur. Alhamdulillah. Besok saya kasih sembako biar supaya diem. Kagak ada duitnya udah habis. Tetangga ikut campur. Pecenteng, ya. Kalau memang pecenteng masih betah di sini, hah? Tolong jagain rumah saya. Masalah gaji saya taikan. Masalah istri saya urusan belakangan. Berapa? Ya? Berapa nambahinnya? Udah tenang. Pecenteng gajinya berapa? 4,5 juta. 4,5 juta. Besok saya tambahin 500. 500 apa? 500.000. Kenapa gila majikan? Atau orang mah dari 5 juta tambahin 2,5 juta jadi 7,5 juta. Udah pokoknya mah begini saja, pecenteng jagain rumah saya berapapun akan saya bayar, ya? Ya udah. Awas jangan sampai terjadi apa-apa. Ya. Masalah istri saya mah nanti gampang. Ya udah, ya. Perempuan sih banyak dipinjam. Waduh. Udah pelit sama adek galak. Bingung gua jadinya. Disuruh nungguin rumahnya. Hah? Baik, tunggu siapa yang datang. Joni, nih rumah orang kaya. Bongkar. Bagaimana bang? Lebih baik bongkar aja. Oh gasir. Ayo Joni. Ayo. Musik dong. Kumis ukurannya. Halo John. Kenapa? Berani mau golok. Waduh, orang mah sundul John. Sundul. Masuk angsa-angsa nih gua. Waduh. Kalah. Sama centeng kalah. Pakai mau punya duit John. Hei, keamanan. Keluar. Lalu bertahan. Wah. Ada. Gua mau rampok. Pak Centeng goblok. Banda saya diambil, Pak Centeng. Pak Centeng kabur ya? Makan gaji buta, ngomong mah tinggi. Yang diambil apa? Banyak emas, uang semua ada di situ. Pak Centeng, tolongin saya, Pak Centeng, lapor sama polisi, Pak Centeng. Teng, di saat kayak begini lu gak mau nolongin gue, tetep barang gue masih banyak, Teng. Halo? Halo? Kantor polisi? Pak, tolong datang, Pak. Pak, halo Pak polisi bukan? Halo ya. Nih, kantor polisi bukan, benar. Pak? Saya sendiri. Pak, tolong Pak, oh, datang baik. Kemari Pak. Ya baik, saya akan segera secepatnya datang ke lokasi. Iya Pak, jangan pakai lama ya Pak. Selamat pagi. Selamat pagi Pak. Anda yang buat laporan kepada saya? Betul Pak, saya Ali Jaya Pak. Oh, Anda yang bernama Saudagar Ali Jaya? Betul Pak. Laporan apa? Telah terjadi perampokan Pak. Perampokan? Betul Pak. Sekitar pukul berapa terjadi perampokan? Pukul jam 1:30 Pak. Oh, 1:30? Iya, barang saya banyak yang diambil Pak. Kira-kira kalau saya tahu apa saja yang diambil? Banyak Pak, uang, emas, perhiasan semua ada di situ Pak. Juga KTP saya hilang Pak. Jadi uang, perhiasan, betul Pak. Bahkan KTP pun hilang? Iya Pak. Selamat siang Pak. Oh, ini sebagai apanya? Ini keamanan saya Pak. Kok ada keamanan bisa hilang? Kebetulan dia juga sampai adu jotos Pak. Oh, bisa berkelahi. Kebetulan orangnya juga lebih dari satu orang Pak. Iya. Mungkin Anda kenal ciri-ciri orang tersebut? Sebelum terjadi perampokan ada yang saya curigakan sebenarnya Pak. Oh, ada yang dicurigakan. Waktu itu ada seorang, termasuknya masih keluarga saya Pak. Oh, masih tapi keluarga. Dia mau pinjam uang saya tidak kasih Pak. Ah, sekarang begini aja. Mungkin dia sakit hati dengan saya Pak. Jadi dia Ali Jaya. Ngomong sama siapa? Kenapa Pak Centeng? Ada apa Pak Centeng? Laporannya yang jelas ngomongnya. Coba yang tepat, kamu berhadapan dengan aparat saya kepolisian. Katakan Pak, sebelum terjadi perampokan ada seorang tamu Pak yang tidak diundang Pak. Oh, datang tamu tak diundang. Betul Pak. Sekitar pukul 1:30 malam. Sekitar 1:30 Pak. Baik, Saudagar Ali Jaya. Iya Pak. Laporan Anda saya akan terima. Terima kasih Pak. Dan saya akan lacak dan akan saya mencari itu orang tersebut. Baik Pak. Ah, kalau begitu, selamat pagi Pak. Iya, selamat jalan ya Pak. Orang pelaku itu. Mudah-mudahan berhasil ya Pak. Iya, terima kasih. Pak Centeng mau kemana Pak Centeng? Ayolah. Biarin dia. Gua bilangin ibu dia gak jadi telanjangin. Gua usir, gua suruh usir dia. Biarin gua bilangin ibu. Bu! Aman bang, aman. Jangan main hitung dulu bang. Awas. Takut ada selempang yang berwajib. Repot kita bang. Iya. Ada di samping. Selempangnya minta bagian. Ini aman, ini bang aman. Coba lihat. Coba lihat. Mari. Tuh. Mandor kicer. Tuh. Minta bagian. Dia mah. Ditambahin bang. Waduh, mantap. Tanggung. Tambahin. Bagiin. Bisa. Dia tanggung besok satu lagi. Satu lagi tanggung. Besok. Iya, satu lagi ini aja. Ayo coba hitung. Terima kasih nih. Ah, terima kasih banyak buat Mandor buat kicer. Coba ada. Banyak. Coba hitung. Coba. Ini. Ada 100 juta bang. Gua lihat. Mas. Ini sisik mulu ini. Sisik bandeng. Waduh. Awas kecocok ada kesembilangin. Polisi. Ngintungne jangan neng konon. Neng kenen. Bang, woi. Perabotannya ditinggal. Apaan ya? Berat amat kayaknya ini. Ada rokoknya, lumayan. Mas, bagus banget ya. Kenapa ditinggal itu orang? Alhamdulillah. Dari siapa tuh? Dari siapa itu? Mandor Kicer. Mandor Kicer. Terima kasih saudara. Mandor Kicer yang punya Lumayan kebun buat jauh. ngurut. Panjer tuh. Ah, panjer. Panjer. Buat besok. 2 tahun lagi. Ini ada KTP saudara saya ini. Banyak perabotan juga ada duitnya. Duit mulu ini. Ih. Ini ada foto si Ali. Wah, Ali beres Tokeset. tuh orang itu. Jangan-jangan perampok dia. Ah, biar bagaimana juga ini hak milik saudara saya. Kalau saya bawa pulang takutnya orang pada curiga saya yang nanti kena fitnah. Mendingan ini bakal saya bawa balik kepada pemiliknya si Ali Jaya. Saya mau anterin. Saya takutnya kenapa-kenapa. Nasib terima. Bareng. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung di rawa-rawa. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung di rawa-rawa. Nasib terima untung, cari rejeki di kampung orang. Nasib terima untung, cari rejeki di kampung orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Siapa? Pan? Kemari lagi loh. Kurang puas loh. Hah? Kurang puas lu ganggu keluarga gua? Ya. Gua masih maksud gua mah dan tujuan gua datang kemari maksud baik, Li. Itu apa itu? Ini. Ini kayak tas gua. Ini emang ada yang kehilangan. Justru itu gua dirampok. Emang ini tas siapa? Kok bisa ada sama lu? Oh, jangan-jangan lu sekongkol kali lu ya sama perampok ya? Jangan ngomong begitu, Li. Jangan fitnah gua, Li. Gua walaupun orang susah nggak diajarin sama orang tua kita. Wan. Li. Yang namanya lu saking sakit hatinya sama gua, hah? Lu gua kasih pinjam uang kagak mau, lu sewa orang rupanya untuk ngerampok gua ya? Pakai segitunya tadi mau gua bawa pagi duit. Bawa kemari tuh, masih ada tuh nggak duitnya? Bangsa punya saudara remjadah bener. Iya. Gua mau kemari juga mau nganterin KTP lu ini nih. Alah. Tadi gua nemuin di hutan ada orang. Pas begitu ngelihat gua nyelengok. Pergi. Lu pura-pura kan biar supaya gua hati gua mendingin, ya kan? Lu sengaja lu rampok gua melalui orang lain lalu lu pulangin duit gua yang udah diambil. Maksud niat gua baik kemari mau mulangin KTP lu beserta harta lu semua nih yang ada di tas nih. Gua kagak percaya omongan Ketimbang lu. Gua bawa pulang buat berumah tangga gua nggak bakal berkah. Mendingan gua pulangin kepada hak yang udah, gua nggak percaya. Udah tungguin aja di situ. Halo? Li. Iya, halo. Telepon siapa lu? Li. Halo? Iya. Hey. Pak polisi. Oh iya, saya sendiri. Tolong Pak datang ke sini, Pak. Oh baik, saya akan secepatnya datang ke rumah. Gua kagak sangka, gua kagak duga. Lu jangan pakai segitunya Li sama gua, Li. Gua nggak bakal ngerampok. Gua kagak percaya. Selamat pagi. Pak, selamat pagi, Pak. Saudagar Ali Jaya. Iya, betul, Ada Pak. apa lagi, Pak? Ini kebetulan, Pak. Uang saya sudah dirampok, Pak, sama dia, Pak. Ini orangnya, Pak. Oh, jadi yang Tuan Ali itu lapor kepada saya ini udah ada. Betul, Pak. Ini orangnya ada, Pak. Oh. Pak, kakinya kenapa? Udah bawa ke kantor polisi, Pak. Saya udah nggak sudi ngelihat wajahnya, Pak. Kenapa pakai lapor polisi? Bodoh amat. Gue udah kagak sudi ngelihat wajah lu lagi. Saudagar Ali Jaya. Iya, Pak. Ini bener tas kamu. Ini tas saya, Pak. Udah diperiksa ada KTP-nya. Udah semuanya apa? Ada, Pak. Oh, jadi ada lengkap sekali. Lengkap semuanya, Pak. Ini KTP ini, saya juga ada, Pak, tuh, Pak. Oh, berarti ini pas waktu laporan Anda ini memang ada barang buktinya di sini. Pak, kalau bisa di barang buktinya dibawa, baik. Nanti saya ambil di kantor polisi ya, Pak. Jaya. Lu pakai ngomong apaan? Gua kemari mulangin KTP. Udah lu urusannya sama polisi, udah gua nggak peduli lagi dengan omongan lu. Sekarang nanti di kantor urusannya, ya. Lidah lu tajam amat, Li, pakai lapor polisi. Gua saudara lu. Lah gua nggak peduli. Saudara Ali Jaya. Iya, Pak. Secepatnya saya akan bawa. Bawa, Pak. Nanti urusannya di kantor. Ayo, saya, ayo. Pak. Saya bukan pelakunya, Pak. Bawa. Di benahin aja tas. Untuk barang bukti, Pak. Oh, iya, siap. Iya, Pak. Ayo. Rasain lu biar mampus di dalam kantor polisi lu. Saudara apaan begitu? Saudara sendiri pakai dirampok. Hah. Hujan gerimis lagi, ikan bawalah depatilnya. Jangan menangis lagi, kalau boleh cari. Saudara Barwan, kamu akui saja kesalahan kamu. Saya bagaimana mau ngaku duduk persoalannya saya nggak tahu. Saudara Marwan. Kemari, ya, Pak. Ini udah jelas-jelas barang buktinya ada di tangan kamu. Kamu ada apa lagi? Hah? Yang botak takut Pak, yang botak. Ini udah tahanan 7 tahun, yang ini udah 8 tahun. Mana dari pihak keluarga kamu belum juga ada yang besuk? Pengen ngerokok, Pak. Hah? Pengen ngerokok? Udah, ntar gua kasihin lu. Hah? Saya takut, Pak. Udah 8 tahun dia. Saya sama dia, Pak. Dia gara-gara nyolong nangka nih. Pak, ampun, Pak. Ampun, Saudara Marwan, kamu duduk. Saya jangan dimasukin ke sel, Pak. Kamu seperti dia. Kasihan Ya. Pak, anak bini saya, Pak. Makanya kalau memang kamu tidak mau ditahanan, kamu jangan berbuat yang enggak-enggak. Hah? Jangan barang orang kamu ambil sembarangan. Ya. Kabur banyak jaroknya. Nggak bisa kamu kabur dari tahanan saya. Hah? Maafin saya, Pak, kalaupun memang saya salah. Ya. Tapi merasa diri saya itu tidak bersalah, Pak. Saya mungkin difitnah, Pak. Saudara Marwan. Jelas-jelas ini barang ini saya temuin di hutan. Ini apa yang kata laporan dari Saudagar Ali Jaya, memang ini udah barang buktinya seperti ini. Hah? Kamu tidak bisa mengingkari. Jadi saya mau diapain, Pak? Saya dibawa kemari. Saya mau tahan seperti orang-orang tersebut. Waduh, saya mau ditahan. Iya. Dicampurin sama yang tadi, yang botak. Iya, dia kalau nggak berbuat yang nggak, dia nggak mungkin masuk tahanan. Jangan, Pak. Hah? Pak. Iya. Ini mah begini, Pak. Saya mau minta tolong sama Bapak. Tolong apa? Saudara Marwan? Minjem pulpen, Pak. Ada. Yalah, nasib saya begini amat. Saya udah bini sakit, saya di penjara lagi. Nggak mau. Assalamualaikum. Lina yang tersayang dan juga anak-anak abang. Mohon maaf, ini hari abang nggak bisa pulang dikarenakan abang sedang dalam berurusan dengan pihak yang berwajib aparat kepolisian. Wassalamualaikum warahmatullahi yang tertera Marwan. Pak, tolong sampaikan surat ini, Pak, kepada keluarga saya. Oh, jadi kamu nulis sepucuk surat? Bapak tahu alamat rumah saya, Pak? Ya, nanti saya tanya-tanya lah. Rumah saya dekat kuburan lo, belok ke kiri cogrek, Pak. Itu kebon cau. Itu kebon cau, iya, di situ. Saudara Marwan. Iya. Baik, saya akan sampaikan surat ini. Panjang itu takut. Kamu mencari makanya. Sudah. Bapak nanya aja di situ yang namanya Wa Amat Wa Cablak. Oh, jadi itu keluarga kamu. Yang tukang Wa Amat genjer. Wa Cablak. Iya, tukang genjer. Tukang genjer. Iya, pasti tahu orang semua di Baik. situ. Saudara Marwan. Saya, Pak. Saya akan berangkat untuk menemui keluarga kamu. Ya. Sebelum saya mengantarkan surat ini, kamu masuk dulu ke sel ya. Ayo, masuk dulu kamu ke sel. Saya jangan dicampurin ya, Pak. Kenapa kamu? Saya takut. Takut sama tahanan? Iya, Pak. Saya di luar aja, Pak ya. Nggak bisa. Hei, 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 hei. Tanyang botak galak, Pak. Saya segaranya secepatnya untuk mengantarkan surat ini ke keluarganya si Marwan. Baik, saya akan temukan keluarganya Marwan karena ini perintah dari dia. Berangkat sekarang juga. Thank you. Mak, ini laki saya nggak ada kabarnya, Mak. Yang minjem duit mana ini? Bapak mandor pikir no, Iya, baru orang no. mah kalau nggak dapet nggak dapet pulang ya, Mak ya. Ini warung udah 3 warung gua ngutang kagak dapet sih ya. Iya, ngemaluin. Anak kita gak kemana sih, Mak? Kagak anak, kagak cucu. Bu, apa nong? Bu, Duh, Ayah. kenapa lu pulang nangis, nong? Tuh, pulang sendiri, bapaknya nggak ada. Ayah sama bapak dipukulin sama ibu. Bagaimanapun tidak ini. Kalau lidi patah, lidi patah di dalam dulang. Bagaimana aku tidak sedih, sedih sekali. Tidak pulang. Bangun dong. Ini ceritanya gimana? Pan lu pergi sama bapak lu, pan lu pulang iya, sendiri. Bu. Kan Maya sama bapak kan udah nyampe rumah Cik. Iya. Iya. Yang ada bukannya dapat duit. Yang Terus? ada Maya sama Pada basah ini bapak pakaian lu, dipukulin Nong. sama Cik. Puas tanah lapang gambir. Terus kan udah nyampe di pertengahan jalan. Iya. Bapak mau pulang katanya Maya suruh pulang duluan. Oh, jadi lu duluan, bapak lu Iya. belakangan. Belakangan katanya ada yang ketinggalan. Oh, atau lu keterlaluan amat Waalaikumsalam. itu encing lu disiksa. Waalaikumsalam. Ada walisi. Mak, kan kita mah orang susah, kan ketetamuan walisi. Selamat pagi Ibu, Bapak. Tiga gua nggak ngambil Pagi. barang Saya orang. dari ya. kepolisian, Iya. Kapolsek Bandung. Iya. Ada apa Pak Polisi? Saudara Marwan ada di tahanan saya. Ya Allah, Mak. Jadi Tuh saya bapak lu ditahan katanya. hanya mengantarkan sepucuk surat ini dari Marwan. Saya Ya kasih Allah. informasi sekedar aja. Tolong. Nah, Ambil, dia coba menyampaikan ambil. surat itu. Ninang nih. Bapak, Ibu, Ya. Iya. saya akan segera untuk ke Polsek lagi, ya, ke tahanan saya. Makasih ya, Banyak Pak. yang harus saya selesaikan ya. Pak, saya boleh ngebesuk, Pak. Boleh, boleh. Boleh, itu iya. ada surat, nggak tahu saya juga apa itu Coba dong, isinya. baca dong. Hanya Itu mengatakan sebacaan surat apa dong? kepada keluarganya Marwan. Baik, kalau begitu saya akan berangkat. Ya Pak, ntar saya Ke tahanan datang saya. sono Ya, ntar. ya. Mak, Coba, aduh gua nggak bisa ngebaca gua. Mak ini kata laki saya jangan ngarep-ngarep. Tuh katanya laki saya tidurnya di dalam teralis besi, Mak. Aduh, Mak. Marwan. Mak, Ih, coba kita kita jangan datang. lama-lama yuk, kita Ayo, besuk yuk. Ayo, Maya. Ayo dong yuk. Ayo. Gue bagaimana laki gue nggak mau jadi janda. Mak. Mak. Ya Allah, Mak. Aduh. Kenapa ini ibu jadinya ngegeletak di sini? Aduh, Mas, aduh. Pelan-pelan yuk kita ke kantor polisi. Ayo. Mak. Ya. Aduh, gua gak udah lalu. Thank Iya mak ya. Coba mak, beri salam mak. Assalamualaikum. Ah, sama bapak polisi kok assalamualaikum. Nah, kan sepi amat nih kantoran polisi. Polisinya milih kali polisi. Ini. Misi pak. Apa kedodoran gua? Pak. Ya. Tinggal lambak. Oh, Ibu udah sampai? Saya mau nengokin laki saya pak. Oh, mau nengokin. Jadi suaminya. Ah, saudara Marwan. Saudara Marwan. Ya coba anak saya mana? Coba. Saudara Marwan, ada pihak keluarga kamu? Saya pak. Aduh. Coba tolong sebentar kamu keluar. Oh, ada istri saya. Iya. Ada keluarga saya pak. Marwan. Ini. Pak. Pak. Pak, kenapa bapak jadi ada di sini pak? Layang-layang terbang melayang. Bapak bilang ada yang ketinggalan, tapi kenapa bapak ada di kantor? Kalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi di gambar wayang. Maya. Siapa bilang tidak disayang, siang dan malam terbayang-bayang. Bang, ini ceritanya gimana bang? Sampai Ini abang di begini, penjara. Sampai abang masuk ke dalam penjara itu adalah sebetulnya otaknya otak saudara abang sendiri, Alijaya. Jahat bang ya. Abang ini sebetulnya difitnah, Lina. Nggak mungkin abang sampai hati ngempanin anak bini boleh nyolong bang. Nah justru itu. Kan emak juga tahu waktu bapak saya ngajarin juga jangan panjang tangan, nggak bakal saya nyolong. Alah, anak gua mah jujur. Iya, Bang. Ya. Lina, Ya. abang difitnah cuman gara-gara nemuin duit di hutan beserta KTP-nya. Iya bang. Abang mah abang pulangin, abang jujur, nggak bakal Oh, abang bawa apa? kabur. Tapi ada abang nggak terima ya bang. Si Ali Jaya nggak nerima. Bahkan dia ngelaporin ke kepolisian. Biarin bang. Kita mah orang miskin, selain sabar nggak ada lagi bang. Udah sekarang begini aja Lina, Maya, Ma, Iya. gedein hati aja udah. Iya bang. Kalaupun memang ini adalah fitnah jelas-jelas di depan mata, baiklah abang akan jalani hukuman ini. Bang, maafin saya ya bang. Nengokin abang nggak, saya nggak bisa bawa apa-apa bang. Iya, udah nggak apa-apa. Nggak punya duit bang buat beli makanan. Lina kudu bisa ngejagain Ya Allah. anak kita, Lin. Udah lebaran Maya. bang. Ini ada apa ini, Mak? Bang. Ini kita, Mak. Bang. Lina. Bang, kuat bang. Ya Allah. Mak. Coba tolong dipencet-pencet, Mak. Lina. Bangun, Lin. Bangun, Bu. Coba dulu. Lina bangun, Lin. Ya Allah. Ini ada apa dengan istri kamu? Pak polisi tolongin ibu. Saya ikut berduka cita atas kematian istrinya saudara Marwan. Ibu bangun, Kamu jangan bersedih. Memang ini sudah Udah, mungkin Maya. ajal. Saya masih apa sama adikku. Kenapa ibu tinggalin saya? Ibu. Ibu bangun, ibu. Ibu jangan tinggalin saya. Bangun, Lin. Lina. Aduh. Lin, bangun, Lin. Ma, tolong Ma, bini saya, Ma. Ibu. Ibu bangun, Bu. Ibu jangan tinggalin saya. Udah Maya, nggak usah bersedih. Kita harus lapang dada. Ya Nong ya. Udah Neng. Marwan, memang ini udah bagiannya. Tolong. Mau dikata apa, nggak bakal hidup kembali. Tolong bawa istri saya dengan ambulan Pak Polisi. Oh iya. Saya nggak tega saya kalau ngelihat begini istri saya, ya Allah. Ibu Pak Polisi. jangan pergi tinggalin ibu. Tolong bawain ambulan Pak Polisi. Ibu. Udah Nong. Udah. Orang yang sudah meninggal tidak akan bisa kembali lagi, Maya. Ibu jangan pergi tinggalin. Udah bangun Nong. Bagaimana Bangun, Pak Polisi? Coba bagaimana? Udah Nek, Nek nggak usah ditangisin ya. Iya. Ini begini Pak Polisi, mohon maaf sebelumnya istri saya kan meninggal. Kalau boleh saya meminta izin beberapa hari aja di sono buat ngurusin istri saya. Sedekahnya seminggunya 40 hari sampai 100 Pak Polisi. Saudara Marwan, Iya. kamu nggak usah ngomong seperti itu. Karena saya mendapatkan interogasi bahwa kamulah yang nggak bersalah. Bahkan perampok sudah saya tangani, sudah ketangkap. Marwan. Jadi saya bukan pelakunya Pak Polisi. Ternyata bukan kamu. Nak. Alhamdulillah. Saya juga mungkin banyak salah. Saya minta maaf kepada kamu. Mungkin saya salah tangkap. Lah, terus juga. perampoknya bagaimana Pak Polisi? Udah saya tahan. Udah ditahan? Iya. Duh, terima kasih Pak Bahkan Polisi. saya nggak terima mau kasih kesini. banyak. Ya. Marwan. Jadi saya dibebasin. Bebas. Kamu sudah. bebas. Aduh, alhamdulillah. Karena kamu nggak bersalah. Alhamdulillah. Ini undang-undang. Kamu dibebasin. Ya. Iya. Ma, sekarang saya bebas, Iya, Ma. iya. Ayo kita pulang, boleh pulang. Ini Pak Polisi. hanya akal-akalan saudara kamu aja memfitnah kamu. Tuh. Padahal perampok itulah yang sudah saya tangani. Betul, Pak. Ini kesalahan kepahaman semua. Sebetulnya Ya. memang dalangnya adalah saudara saya, Ali Betul. Jaya. Betul. Ya saya yang namanya saudara menerima apa adanya. Ya. Kalaupun memang sudah nasib saya sebagai orang susah seperti ini, saya harus bisa menerima Betul. Pak Polisi. Ya udah. Maka Ini seperti begini, Pak kamu, Polisi. Istri kamu juga. Iya, saya mau berangkat juga turut pulang, Polisi. berduka cita. Iya. Saya mau berangkat Hati-hati pulang ya, ya. Pak. Ya. Ayo Maya. Ayo Mak, kita pulang Mak. Kita urusin bini kita Mak. Baik, saya akan tengok yang dalam tahanan saya. Karena dialah biang keladinya. Nah hadirin, demikian tadi cerita peristiwa terjadinya mati malam takbir sampai di sini tamat. Mudah-mudahan para pemain kami selamat, tuan rumah selamat, dan para penonton juga selamat. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Saya tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.